Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Misiona Tonga mo Haʻa Lotu. Pea kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku toutou ʻafaki atu pea mei he ngaluope ʻi he houa ako lēsoni angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lau e faingamālie ko eni ko e tāpuaki moʻoni moʻoku ke u fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei ʻi hono fakafofongaʻi atu ʻa Faifekau Sione Kakala Moala, Faifekau Samisoni Lolo. Hono talitali ʻa kimoutolu ʻoku tukuange homou ngaahi femoʻuekina ka mou fanongoa ʻa e polokalama ako lēsoni ʻi hono vahevahe atu e folofola maʻu mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia, ʻe tokoni mai e Laumālie hono fakamaama ʻa e ngaahi tākiekina ʻe fakahoko, pea mo e lēsoni ʻe fai hono tākiekina he ako e pō ko eni, e efiafi ko eni. Ka ke kimuʻa ke tau hoko atu, kole ki he Faifekau, Faifekau Sione Kakala, fakamolemole muʻa, taki muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau punou he houa ko eni ke mau tāpafua ho huafa māʻoniʻoni. ʻI heʻemau ʻiloʻilo pau ko e ʻOtua fai kovinānite ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi loto ʻi he kovinānite ko ia, kuo kātoi ai ʻa e palani fai fakamoʻui ʻa hoʻo ʻAfio. Tangata ko e meʻa vaivai. Ka ko e teuaki ke fai ʻa e vahevahe. Koeʻuhi ko e pōpoaki fisifisimuʻa ko ia. Mau kole ke tāpuekina mai hoʻo folofola. Tāpuekina kinautolu kotoa pē kuo tuku taimi mai, koeʻuhi ke ongona ʻa e talanoa ʻo e houa ko eni. ʻOku mau kole Laumālie, tataki pē kimautolu, kae langilangiʻia pē ho huafa. Pau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa Faifekau hono tākiekina kitautolu ʻa e lotu, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi atu he maʻu faingamālie, fakafaingamālie e taimi ongo Faifekau, ka tau kau hono tākiekina e lēsoni hono tolu ʻo e kuata fonongaʻanga ʻo e 2021. ʻOku taʻimālie e fakakaukau ko e uike ni foki, ʻoku fokotuʻu e lēsoni ke tau talanoaʻi kotoa e ngaahi toʻu tangata ʻo e kahaʻu. Pe ko e all future generation. Ka ke he kimuʻa ke tau aʻu ko ē ki he lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga mei he lēsoni kuo tau situʻa mei ai, ʻoku mou fie vahevahe nounou mai ke fanongo ki ai e kau fanongo ʻi he houa ni. ʻI heʻene pehē, ʻange pē ʻuluaki faingamālie Faifekau Sione Kakala, pea toki hoko mai Faifekau Samisoni. Mālō ʻaupito Faifekau Pelikani ʻEsau, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakatulou atu pē ʻi he tala fakatapu kuo kamataʻaki ʻa e feinga ngāue ko eni kae fai atu ha lavelave ki he fokotuʻu fakakaukau kuo ʻomai. Ko e moʻoni ʻaupito kapau te tau sio ki he veesi tefito ʻo e akoʻanga ʻo e uike kuo ʻosi, he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 19 veesi 5. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua, kapau te mou tuitala ki hoku leʻo pea tauhi ʻeku ngaahi fuakava, te mou hoko ko e koloa lelei lahi ʻiate kinautolu ʻi māmani, he ʻoku ʻoʻoku ʻa māmani kotoa pē. ʻOku ou tui ne fakamahinoʻi pē ʻi he akoʻanga ko eni ko e fuakava, ko e faʻahinga meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo haʻi ʻa e ua ke fakatahaʻi. Pea kapau te u sio ki he talaʻofa mo e fuakava naʻe fai pea mo ʻEpalahame, te u fakafehuʻia ko hai au. He ʻoku ou tui ko kitautolu ni te tau fuakava pē mo ha niʻihi te tau sio atu ʻe maʻu ha lelei pea mei ai. Pea ka ʻi ai ha niʻihi ia te te tō ai ki ha faingataʻa, ʻe feinga ke fakamamaʻo. Ka ko hai au ki he ʻOtua, ʻo hangē ko e fuakava naʻe fai mo ʻEpalahame. Talamai ka hoko ha ʻaho kuo ke maumauʻi ʻa e fefuakavaʻaki ko ia, ko hono nunuʻa te ne fua, ʻa ia ko ē naʻa ne silaʻi he kolosi ʻo Kalevale. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ongo faifekau, ko e taha ia ʻa e meʻa kuo u tukulotoa ʻi hoku loto, ʻa e fie taha mai ʻa e ʻOtua mo ha motuʻa angahala ʻo hangē ko au. Ka kuo ne hanga ʻo silaʻi ʻa e kovinānite ko ia ʻi heʻene fua ʻeku hia ʻi he kolosi mo e ʻakau fakalava ʻo Kalevale. Mālō ʻaupito. Mālō faifekau, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he fakamanatu mahuʻinga ʻoku ʻomi maʻatautolu mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Faifekau Samisoni? Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ke u lave atu ʻi he fakakaukau ko eni e lēsoni he uike kuo ʻosi. Pea ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie fakatokangaʻi au he lēsoni, tohi ko ia ʻEkisoto 19 veesi 8, ʻa e pehē kotoa ko ē ʻe he fānau ʻa ʻIsileli, ko ia kotoa kuo folofola ʻaki ʻe Sihova te mau fai. Pea ʻoku ou fie ʻomai e kiʻi talanoa ko eni, ko ʻenau ki he maʻu ko ē ʻetau foʻi lea fuakava, ko e anga eni ʻeku maʻu ki ai, ko e pehē ko e fakaheka mai ko ē Tautahi ʻe Tupou ʻUluaki, ke nau maʻu tau ʻi he kolotau ko Hule. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi tangataʻeiki Longanimote Toʻa eni, Faleloa. Pea nau fakaheka pehē he niʻihi ke tuku he kuo motuʻa. Ka talaange pē Tupou ʻUluaki ʻomai pē ʻaonga pē he ʻoku liu. Pea nau haʻu ʻo afe ʻi ʻAtata, ʻo tuku ke fai ʻenau taumafa fuakava. Pea naʻe lea ai e tō folofola he tuʻi ko eni, ko ia te ne ʻomai e ʻulo ika hui, hūfanga he fakatapu, ke ne inu he ʻuluaki kava, pea ke fū. Pea fū e kiʻi tangataʻeiki. Pea nau maʻu mai e feinga tau. Pea taimi ko ē naʻe ʻoatu ai, pea ka naʻa ne toe ʻeke he tuʻi ia pe ko hai. Ko hai naʻa ne ʻomai. Pea ko e tali ko ē ko ē ʻa e kiʻi tangataʻeiki, naʻa kuo ngalo ʻapē e kava ʻi ʻAtata. Naʻe fū ai. Ko e fie fakatokanga ko eni naʻa tau hangē ko e fānau ʻa ʻIsileli. Kuo tau tali e kovinānite ʻa e ʻOtua pe ko e fuakava. He ko e fuakava ʻa e ʻOtua ē ko e ʻaloʻofa. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ia. ʻOku muʻomuʻa maʻu pē ia. ʻA ia ko ʻene foʻi ʻaloʻofa ko eni, pea ʻoku fepoleʻi pē kitautolu. Naʻa kuo ngalo ʻapē ʻa e fuakava ko ia ʻi Kalevale. Naʻe hanga ko ē he ʻOtua ʻo silaʻi ʻaki kitautolu. Naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. Naʻa kuo ngalo koā ia ʻiate kitautolu ʻa e feilaulau mo e fuakava ko ē naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua. Naʻe silaʻi ʻi Kalevale. Ko ia pē faifekau. Mālie ʻaupito faifekau hono ʻomai e fakamāpopo e lēsoni mei he uike kuo ʻosi. He ʻoku ne hanga ʻo totonu ʻo fakamanatua kitautolu, tautefito kiate kitautolu ko ē ʻoku tau muimui he lēsoni, ʻoku tau fanongoa e akonekina. Ko hotau fuakava ʻo tautolu ia mo e ʻOtua ʻoku maʻa ia mo haohaoa. Pea ʻoku tauhi ia ʻe he ʻOtua. Toe pē koe mo au. Toe pē koe mo au. He ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua mo kitautolu ʻoku haʻi ʻaki ia ʻene kelesi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe tuli tonuhia ʻoku totonu ke tau fai. ʻOsi totonu ke tau kūmoa kotoa ʻe tautolu ia ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ko e ako lēsoni ko ē ʻo e uike ni, ʻoku ou mālieʻia lahi he fakakaukau, he ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e taimi ko ē te tau maumauʻi ai e fuakava. Te talateu e lēsoni e uike ni, ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko eni, e talanoa ko ē he fanga kiʻi siemu. Pea neongo ʻoku ʻikai ke lava e tangata ʻo sio ki he fanga kiʻi siemu, pea mo ʻene tupulekina. Talamai ko e meʻa ko ē te ne fakangata e tupu ko ē e fanga kiʻi siemu ʻiate kinautolu, ko e laʻalaʻā. Sai, pea fai leva e fehuʻi ko eni. ʻE fēfē leva e tangata mei he fakatupu hili e hinga? Hili ko ē e hinga, he tupulaki honau mālohi fakakaukau mo ʻenau angahala. ʻE fēfē tangata? Mei he taimi ko ē naʻa ku nofo ai fakakaukau ko ia, hū mālie leva e veesi tefito. ʻA Sēnesi vahe 6 veesi 8. Ka naʻe ʻofeina ʻa Noa ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻOku ou tui ʻosi tali ai pē fakakaukau, ʻe fēfē tangata? He tupulaki ko ē ʻa e angahala. Talamai he fakakaukau. Mālieʻia lahi ʻaupito ʻa e ongo lēsoni. But Noah found grace in the eyes of the Lord. ʻOfeina Noa ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē ʻofeina mo kitautolu ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ongo faifekau, mālō lahi ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomai he kamata ʻaki e lēsoni. Pea te tau vakai ki he ʻaho ʻuluaki, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e tuʻunga ʻo e angahala. Faifekau Sione Kakala, fakamatalaʻi mai ange e fakakaukau ko eni, ʻa e fakautuutu ʻo e angahala, pe ko e progression of sin. Neongo pē ne tau ʻosi talanoa mai ʻa e hū mai ko ia ʻa e angahala, ʻo ne maumauʻi ʻa e fakatupu haohaoa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fie fakafoki pē kitautolu ki he tohi Sēnesi vahe 1, veesi 31, ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e ngāue fai fakatupu ʻa e ʻOtua. Talamai naʻa ne ʻafio ki he meʻa kotoa pē, pea ʻoku lelei ʻaupito. ʻA ia ko e tuʻunga ia ko ē naʻe ʻi ai ʻi he kamataʻanga. Pea ko e taimi ko ē naʻe hū mai ai e angahala, ongo faifekau, ko e vahe ʻuluaki ia, ko ʻene aʻu mai pē ki he vahe hono ono ʻo e tohi Sēnesi, tautautefito ki he veesi hono 5, ʻoku pehē ʻe he lekooti, pea naʻe ʻafio ʻe Sihova, kuo fakautuutu ʻa e kovi ʻa e tangata ʻi māmani. Pea ʻoku kovi ʻatā ʻa e filioʻi kotoa pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo hono loto maʻu ai pē. ʻA ia ko e ongo foʻi lea eni ʻe ua. Pea mei he lelei ʻaupito mo haohaoa ʻa e ngāue fai fakatupu ʻa e ʻOtua, ko ʻene hū mai ko ē angahala, talamai, pea ʻoku ne fakautuutu maʻu ai pē. Pea ʻoku hangē tofu pē ko e talateu ko ena kuo ke ʻomai ʻe Faifekau Pelikani, ʻa e siemu, ʻa e ngāue ko ia ʻa e siemu. Tau sio pē ki he Kōviti 19, ki he vailasi ko eni. Tau pehē naʻe kamata mei Siaina. Ka tau sio ki heʻene mafola vave ʻa e vailasi ko eni. Pehē tofu pē ʻa e mafola ʻa e angahala ki māmani. ʻEne fakautuutu pea mo e pango mo e kovi ʻa e loto ʻo e tangata. Sai, ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai ʻa e lau ʻa Paula ʻi he tohi ko ia Loma vahe 6 veesi 16. Pehē ʻe Paula heni, mole ke mamaʻo, ʻikai ʻoku mou ʻilo, ka mou ka ʻatu kimoutolu ki ha taha ko e kau tamaioʻeiki, ke talangofua kiate ia. Pea ko e kau tamaioʻeiki leva kimoutolu kiate ia ʻoku mou talangofua ki ai, pe ko e kau tamaioʻeiki ʻa angahala, ʻo iku ki he mate, pe ko e kau tamaioʻeiki ʻa e fai talangofua, ʻo iku ki he māʻoniʻoni. ʻA ia ʻi he fakakaukau ko eni, tau sio pē kia ʻIvi mo ʻĀtama. Ko e taimi ko ē naʻa na hanga ai ʻo fakaava ʻa e matapā ʻo e faingamālie, ke hū mai ki heʻena moʻui. Pea moʻoni leva e lau ʻa e ʻaposetolo Paula, kuo na hoko kinaua ko e tamaioʻeiki kia angahala. Ke toe ʻai mahino ange, kuo pule haohaoa ʻa angahala ki heʻene moʻui. He ʻoku tau sio ki he tuʻunga ko ē vā ʻo e tamaioʻeiki mo ʻene ʻeiki. ʻOku ʻikai ke toe tala atu he tamaioʻeiki ʻa ha meʻa ki he ʻeiki. Ko e fatongia tamaioʻeiki ke fanongo mo talangofua ki heʻene ʻeiki, he ko e pule ia pea mo e tuʻutuʻuni. Pehē tofu pē angahala. Ko e momeniti pē ʻoku tau fakaʻatā ai ʻetau moʻui kia angahala, pea ʻoku tau pōpula leva kitautolu kia angahala. Pea ʻoku ou tui ʻi heʻene pehē, ʻe ʻalu ai pē ʻo fakautuutu, pea moʻoni pē lau ʻa Paula, ko e talangofua ko ē kia angahala, te tau iku, pea te tau mate, pea mo ʻauha ai. ʻI heʻene pehē leva, talamai kiate kitautolu ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 11 ki he 13, toki lau pē. Ka mahino kiate kitautolu ʻi he ʻaʻahi mai ʻOtua kia ʻĀtama pea mo ʻIvi, neongo ʻena fetukuaki, tau sio ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻomai ʻe he angahala. Kamata fetukuaki, kamata e ʻita, hoko mai mo e tāmate, ʻi ai e taʻefaitotonu ʻi he vā fakasōsiale, hū mai e feʻauaki, ko e ngaahi kaupeau ia naʻe haʻu fakataha pea mo e angahala. Pea ʻoku talamai leva he lekooti e folofola, ʻalu ia ke toe lahi ange, pe ʻoku toe fakautuutu ange ʻa e tupulekina e angahala, pea ʻoku hokohoko maʻu pē. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ia, ongo faifekau, ʻoku ʻikai ko haku lau, ka ʻoku hanga pē he folofola ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ʻa e tuʻunga e angahala ʻoku hangē pē ko e kiʻi siemu naʻa ke talanoa ki ai, ʻa ʻene fakatuʻutāmaki pea mo ʻene mafola vave ki he faʻahinga e tangata. ʻOku ou pehē ke u lepa atu ai. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e fakamaama mahuʻinga kuo ʻomai ʻe he fakakaukau ko eni. Ka ʻoku mahino mai kiate kitautolu ia he taimi ni, kuo afeʻi taʻu ʻa e tupu hotau māmani. Pea ʻoku toe hulu ange faufau ʻa e angahala ia. Kamata ke lele mai e tuʻutuʻukina ia. E fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai Faifekau. Ka ko eni Faifekau Samisoni. Talanoa mai ange ki he felāveʻi e kovinānite, pe ko e fuakava, pea mo e tangata fai angahala. Ke kiʻi fakafiemālie ʻi hotau fakakaukau he kuo ʻosi kamata ke lele mai e manavasiʻi ia. ʻIkai, kapau ko e siemu ni ʻoku ke toe lava taʻofi. Ka ke kiʻi ʻomai fakakaukau ko ia. Mālō Soni. Mālō ʻaupito, Faifekau. Naʻe lave mai foki Faifekau ki he tupulaki ʻa e angahala. Tau lau ko eni he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 6. ʻA e folofola ko eni ʻa e ʻOtua. Veesi 6. Pea naʻe fakatomala ʻa Sihova koeʻuhi kuo ne ngaohi ʻa e tangata ʻi māmani, pea naʻe mamahi ai ʻa hono finangalo. Fakautuutu e kovi ia. Hangē pē ko e lau ko e vailasi. Pea neongo ko eni e kovi ko eni, kei finangalo pē ʻOtua ke ne kei hā ha founga ke fakafoki ʻa e tangata. Ke fakamavaheʻi ʻa e angahala, pea mei he tangata fai angahala. Ko e fehuʻi foki pe ko e hā haʻatau felāveʻi, tau mo e fuakava. Kiate au ʻoku ou tali ʻoku ʻikai haʻatau felāveʻi ʻe taha. He ko e fuakava, ko e foʻi kelesi pē ia, ko e foʻi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau felāveʻi ko ē pea mo ia, he palani ʻa e ʻOtua, hili pē angahala ʻa ʻĀtama mo ʻIvi naʻa hola. Pea hā e ʻOtua folofola. ʻĀtama, ʻoku mo ʻi fē? Ko eni ko ʻene kamata eni ke ne haʻu feinga mai ko ē ki he faʻahinga ʻo e tangata. He ko e taimi ʻoku tau fai angahala ai, maumau hotau vā pea mo e ʻOtua, maumau hotau vā pea mo e kakai kehe, pea toe maumau pē au. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai angahala. Kae lolotonga ko ia, ʻoku kei feinga e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa e tangata fai angahala, kae tāmateʻi e angahala. Pea ne ʻomai leva e solova. ʻA ia ko eni ko ʻetau felāveʻi ia, ko e foʻi kelesi pē mo e foʻi ʻaloʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Hala ke ʻi ai haʻatau kākunga tautolu ʻe taha ki ai. ʻOku talanoa Loma vahe 5 veesi 8, ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, pekia ʻa Kalaisi ia maʻatautolu. Pea ʻoku talanoa ki ai pea mo Luke 19 veesi 10, ko e misiona ni ko ē ʻa e ʻAlo eni, naʻa ne haʻu ki māmani ke kumi, pea mo fakamoʻui ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku talanoa foki ki ai e tohi ko Sione vahe 3 veesi 17, naʻe ʻikai ke haʻu e ʻAlo ke fakamalaʻia ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani. Ko ʻene felāveʻi ʻa e fuakava pe ko e kelesi ko eni ʻa e ʻOtua mo kitautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻetau moʻui fai angahala. Ko e foʻi ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ia. He pehē foki ko e faʻahinga tangata, ko ʻetau angahala kotoa pē, pehē ʻe Loma, ko ʻetau angahala kotoa pē. Ko ʻetau tuha e mate, ka ko ʻetau felāveʻi, ko e foʻi kelesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻene feinga ko ē ke tāmateʻi e foʻi vailasi ko e sin, kae fakamoʻui ʻa e sina. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fuakava ko eni ʻa e ʻOtua, ʻene foʻi kelesi ʻaloʻofa ko eni ʻene fuakava, ke ne hanga ʻo fakamoʻui koe pea fakamoʻui pea mo au. He kuo ta hanga ʻo maumauʻi e vā. Kātoa eni ia, ko e foʻi ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ongo Faifekau ʻa e lava hono fakamaama mai ʻuluaki ʻaho ko ē ʻetau lēsoni. Fakamatala ko ē Faifekau Sione Kakala ko ʻene lava pē ko ia ʻosi lele hake ʻa e tailili. Ka ko e mālie eni. Hū mai Samisoni ʻo ne ʻomai fakakaukau ko eni. Naʻa ke hanga ʻo fokotuʻu fakakaukau Samisoni pehē fakatomala e ʻOtua heʻene fakatupu e tangata. ʻOku ou fakafetaʻi he ko e fuakava naʻa ke lave ki ai ko e kelesi. Ke ʻilo pē naʻa ko e fakatomala ʻaʻaku, he ʻikai ke ʻi ai ha kelesi ia. Fakafetaʻi ko e fakatomala ʻa e ʻOtua. Pea ne fokotuʻu e fuakava ko e kelesi, ko e palani ʻo e fakamoʻui. Lau hotau ngaahi tāpuaki. Sio, ʻe fakahoʻata mai leva he hoko atu ko ē ʻetau lēsoni ki he tangata ko Noa. Faifekau Sione Kakala. Ko e hā e fakamatala ʻa e Tohi Tapu, felāveʻi pea mo e pēteliake ko Noa. Pea ko e hā ha lēsoni te ke lava ʻo ʻomai ke tau ako pea mei ai. Mālō Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku toe hanga ʻe he konga ko eni ʻo toe ʻomai e ʻamanaki kiate kitautolu. He te tau fehuʻi ʻe anga fēfē ʻi he tuʻunga ko ē kuo tupulekina pea afuhia e toʻu tangata ʻe he angahala. ʻE ʻi ai nai ha ʻamanaki, Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga fakalūkufua ia ki he uike ko eni, ko e fuakava ko eni ʻe ʻinasi ai ʻa e toʻu tangata kotoa pē ʻi hono lelei ʻo e fuakava ko ia. Sai, hangē pē ko Noa. Ko e veesi tefito talamai naʻe ʻofeina ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e vā ko ē ʻo Noa ko ē pea mo e ʻOtua, talamai naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻiloʻi ʻo ʻafioʻi ʻa Noa pea ne ʻofeina. Sai, ʻe toe mahino ange ʻetau hoko atu ki he veesi hono 9 ʻo e vahe hono 6 ʻoku talamai, ko e tohi eni ʻa e hako ʻo Noa. Ko Noa ko e tangata angatonu. Naʻa ne haohaoa pē ʻi he ngaahi toʻu tangata naʻe feʻunga mo ia. Naʻe takaua ʻa Noa mo e ʻOtua. Sai, ʻoku ʻikai ke toe kehe pe haʻu ʻa Noa ia mei ha palanite kehe. Ko Noa ʻoku ne moʻui ʻi he palanite tatau ʻoku tau talanoa ai ʻoku tupu pea fakautuutu ai ʻa e kovi pea mo e angahala. Sai, ko e hā naʻe ʻofeina ai ʻe he ʻOtua ʻa Noa? Talamai, he naʻa ne takaua mo e ʻOtua. Naʻa ne ʻaʻeva mo e ʻOtua. Naʻa ne feohi mo e ʻOtua. ʻA ia ko e kovinānite ko eni ʻa e ʻOtua mo Noa, te u pehē ko e kovinānite ʻo e feohi. ʻA ia ko e falala ʻa Noa ki he ʻOtua. ʻIkai foki ke sio ʻa Noa ia ki he ʻOtua. Ka ko ʻene tui, naʻa ne falala ai ki he ʻOtua, ke fokotuʻu ʻa e kovinānite feohi pea mo ia. Pea koeʻuhi ko e foʻi kovinānite ko ia, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunauʻi leva ʻa Noa. Ko e meʻa ia ʻoku malava ʻe he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai malava ia ʻe Noa. Ko hotau natula ko e konga holo fakalielia ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko ʻene fetaiaki ʻene kovinānite mo e ʻOtua, ʻi heʻene tui kiate ia, hanga leva ʻe he ʻOtua fakanaunauʻi ʻa Noa, ʻo ne hoko ai ko e tangata angatonu, ʻo ne hoko ai ko e tangata haohaoa, he naʻa ne fononga pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia naʻe ui ai ʻa Noa, ko e tokotaha angatonu, ko e tokotaha haohaoa, he naʻa ne takaua pea mo e ʻOtua. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu e tohi ʻa Maika vahe 6 veesi hono 8. Kuo ne fakahā kiate koe ʻe tangata ʻa ia ʻoku lelei. Pea ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ʻiate koe? Ka koeʻuhi ke ke faitotonu mo ke lotu ki he ʻOtua, mo ke ʻaʻeva mo ho ʻOtua ʻi he angavaivai. Sai, ko e hā meʻa ʻoku ʻamanaki mai ki ai ʻa e ʻOtua meiate kitautolu? Ko ʻene ʻamanaki mai ke tau ʻaʻeva pea mo ia. Hā meʻa ʻoku ʻānaua mai ʻOtua ke tau fokotuʻu ha kovinānite feohi ke tau ʻaʻeva mo fononga mo e ʻOtua? Tuku pē muʻa ke u fakaʻosi atu. Kapau te u hanga ʻo lau ʻa e veesi ko eni, ʻoku ou tui ʻe toe mahino ange kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko ia. Te u lau he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 12, veesi 28. ʻOku nofo ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni ʻa e moʻui. Pea ko e fou atu ʻi he ʻalunga ko ia ʻoku ʻikai ke mate. Sai, ko e langi mamaʻo ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lelei ia ʻia tautolu ke pehē makatuʻunga ʻene fokotuʻu fuakava. Ka koeʻuhi ko e ʻalunga ko ē ʻo e afuhia kitautolu ʻe he angahala, ko hono ikuʻanga ko e mate. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau fili ai ke tau fokotuʻu kovinānite mo e ʻOtua, pea ne hanga ʻo fakanaunauʻi ʻa kitautolu ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻoku talamai leva he poto ko Solomone, ko e ʻalunga e tokotaha ko ia, ko e moʻui ʻe iku ki ai. Pea heʻikai ke fou atu ia ʻi he ʻalunga ʻo e mate. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia. Ko e hā e ʻuhinga pehē ʻa Noa? Koeʻuhi naʻa ne ʻaʻeva, pea naʻe ʻi ai ʻene feohi pea mo e ʻOtua. Mālō ʻaupito faifekau. Mālie lahi, Mālie lahi e fakahoko e fakakaukau. Langa mei heni Samisoni, Faifekau Samisoni, e fakamatala ʻoku ʻomai ʻe Faifekau Sione Kakala. Ngalingali naʻe ʻaloʻofa e ʻOtua kia Noa, ʻa ia ʻoku hā ʻia Sēnesi vahe 6 veesi 8. Ko e ʻuhinga hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe ʻaʻeva pe talangofua pe ko e ʻuhinga ko e haohaoa ʻa e moʻui ʻa Noa ki he ʻOtua. ʻOku malava nai ke tau ngāueʻi e kelesi ʻa e ʻOtua? Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku mahino ʻaupito e fakamatala naʻe fakahoko he faifekau, ē. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē au eni ʻuhinga ko e foʻi fehuʻi. Hangehangē naʻe ʻofaʻi he ʻOtua ʻa Noa ko ʻene angatonu, haohaoa pea toe ʻaʻeva mo e ʻOtua. Pea ʻoku hā e fehuʻi pe ʻoku malava ke tau ngāueʻi e kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻa tau lave pē ki he kamata foki. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau felāveʻi tautolu ʻe taha pea mo ia. Ko e foʻi kelesi pē mo e foʻi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA eni ko ē naʻa ne hanga ʻo foaki mai. Pea lave ʻa Noa. Ka ʻoku ou fie ʻomi au ia, kau lau atu muʻa e tohi ʻa Sēnesi vahe 6 veesi 3. Ko e veesi eni ko ē kimuʻa ko eni ko ē ai. Pea folofola ʻa Sihova ʻo pehē, ʻe ʻikai nofo maʻu ai pē hoku laumālie mo e tangata ke fiu hono. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua naʻe tokotaha. Naʻe ʻikai ʻaupito ko Noa naʻe lave ki ai e faifekau. Tatau pē ʻa Noa mo koe mo au. Angahala. ʻO naʻe ʻikai ʻuhinga pē he lau e veesi haohaoa naʻe sinless ʻa Noa. Fai angahala pē ʻa Noa ka ko e tauhi hono vā pea mo e ʻOtua. Tatau pē pea mo kitaua. Fai e meʻa ʻoku totonu. Ka ʻoku ou tui ko e tali eni ki he fehuʻi ko eni. Ko e tali eni ʻa Noa ki he ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻE ʻikai nofo maʻu ai pē hoku laumālie mo e tangata ke fiu hono. Fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e tangata ʻe taha, naʻa ne tali ʻa e ngāue ʻa e Laumālie kiate ia. Ka ʻoku ʻatā pē ki ha taha he taimi ni pē. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku lava ke tau ngāueʻi e kelesi ʻa e ʻOtua. Mole ke mamaʻo. He ʻikai ke toe kelesi ia. Ko ʻene ngāueʻi pē ha taha e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe kelesi. He ko e meʻaʻofa e foʻi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ia. Ka, ʻoku ʻikai foki ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ola ko ē ʻo ʻene tali e foʻi meʻaʻofa ko eni ʻa e ʻOtua. Ko e talaloto eni ʻa e ʻaposetolo. 2 Kolinitō vahe 15 veesi 10. Ka ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ou pehē ni ai au. ʻO fēfē, ko ʻene ʻofa kiate au, naʻe ʻikai taʻeʻaonga ia. Ka naʻa ku ngāue lahi hake ʻaupito kiate kinautolu kotoa pē, ka naʻe ʻikai ko au, ka ko e tokoni mei he ʻOtua naʻe ʻiate au. ʻA ia ʻoku tatau pē ki he tangata kotoa pē. Ka naʻe fuʻu kovi ʻaupito pē māmani he kuonga ko eni. Kae fakafetaʻi, teʻeki ke tali ʻe ha taha ia ʻa e oʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mou ʻilo ka ko eni e taha e angahala ʻoku ʻikai pē ke toe fakamolemole. ʻOku ʻikai ʻuhinga ko e finangalo e ʻOtua ke ne fakaʻauha. Ka ko au pē ia tangata, ʻoku ʻikai ke u tali ʻe au ʻa e feinga mai ʻa e Laumālie ke ne hanga ʻo fakamoʻui au. Kapau leva te tau sio ki ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e matapā foki ʻaloʻofa, ko e ʻaho te mate, tāpuni. Kau ai pea mo e lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā leva ha founga ʻa e ʻOtua te ne toe feinga mai ai ke fakamoʻui au. Ka ko ha taha pē ʻoku hangē ko Noa, naʻa ne tali ʻa e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate ia. Ko e mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomi ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko eni. Mālō muʻa Faifekau, ʻa e fakakaukau mahuʻinga. And there is hope, ē? ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku, neongo ʻetau kovi. Hangē ko e lau ko ē ʻa e kau taka. Neongo ʻetau kovi ʻesi, kovi ʻaupito. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ko e haohaoa ʻa Noa, pe ko ʻene tauhi vā, pe ko ʻene ngāue, naʻe ʻikai, mole ke mamaʻo. Ko e foʻi kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. So, ʻoku ʻi ai pē hoku faingamālie ke ʻomai e kelesi ko ia ʻe he ʻOtua maʻaku. Tau sio muʻa ki he fuakava, tau sio ki he fuakava ʻa e ʻOtua pea mo Noa. Faifekau Sione Kakala, kātaki muʻa vahevahe mai ange kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo Noa, pea fakamamafaʻi mai ange mahuʻinga ʻo e talangofua ʻi he feohi fakakovinānite. Mālō ʻaupito e Faifekau. Tuku pē muʻa ke ʻuluaki lau atu ʻa e veesi, ʻa ia ko Sēnesi vahe 6, veesi 18. Ka te u fokotuʻu maʻu mo koe ʻeku fuakava, pea te ke haʻu ki he vaka, ʻa koe mo ho ngaahi foha, mo ho ʻunoho, mo e ngaahi ʻunoho ʻo ho ngaahi foha, pea mo koe. Sai, ko e tohi Sēnesi foki ko e tohi ʻa e ngaahi meʻa ʻo e kamataʻanga. Ko e foʻi lea fuakava ʻoku ou tui ko hono fuofua ngāueʻaki eni ʻi he veesi. Ka ko e anga ko ē foʻi fakakaukau ia ʻo e kovinānite mo e fuakava. Kuo ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua kamata ke ne hanga ʻo tatala pea fakaava hake ʻa e foʻi fakakaukau ia ʻo aʻu mai ki he veesi ko eni kuo u lau. Pea ʻoku tala mai leva he veesi, ko e fuakava ko eni, ko e fuakava ia ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko e fuakava ʻa Noa, ko Sihova naʻa ne fai ʻa e fuakava. Pea te u fehuʻi, ko e hā e fuakava ko eni? Hanga ʻe he veesi ko eni ʻo huluʻi mai ʻa e kanoloto, pe ko e ʻelito, pe ko e uho ʻo e fuakava, ko e fakamoʻui. ʻA ia ʻi heʻene pehē, kapau te tau sio ki he fakakaukau ko eni, ko e fuakava ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Pea ko e fakamoʻui ko eni, ko e fakaafeʻi ʻa Noa ke heka ki he vaka. Sai, ʻe ongo tangata, ʻoku ou fehuʻia au he taimi ko eni naʻa ku hanga ʻo ako e konga ko eni. Te u lava ke folofola mai e ʻOtua ʻi ai e faingataʻa ngaohi e vaka? Te u lava matatali ʻa e lumolumaʻi mo e katakataʻi? ʻEnau pehē mahalo ko ia ha meʻa ʻoku hoko kia siana. ʻE anga fēfē ʻene ngaohi e fuʻu vaka, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuha? Mo e lumolumaʻi fakaʻaho. Ka kuo ʻosi mahino kiate kitautolu, ko e feohi ko ē ʻa Noa mo e ʻOtua, naʻe ʻelito pea naʻe fakavaʻe ia ʻi heʻene tui, pea makatuʻunga ʻi heʻene falala kia Sihova. Kuo pau pē ke tau ʻilo e tokotaha ko ē ʻoku tau fai fuakava mo ia. Ko ʻetau ʻilo e tokotaha ko ia, ko ʻetau falala kakato ia kiate ia. Pea koeʻuhi ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻa e felāveʻi e kovinānite pea mo e talangofua. Sai, mahino kia tautolu. Kapau he ʻikai talangofua ʻa Noa ki he kovinānite kuo fokotuʻu ʻo tefito ʻi heʻene hanga fakamoʻui kinautolu, he ʻikai te nau lave monū kinautolu he fakakaukau ko ia. Sai, ʻoku ou tui pē te u fakaʻosi ki he konga ko eni. Naʻa pehē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi ʻa Noa. Ko e foʻi fekau ʻa e ʻOtua ia, ke fili mei ai ʻa Noa. He ko ʻetau ʻalu ko ē ki he vahe 7 veesi ʻuluaki ʻo e tohi Sēnesi ʻoku tala mai, pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Noa, haʻu koe mo ho fale kotoa pē ki he vaka. Naʻe ʻikai ke ʻalu atu e ʻOtua tapu mo ia puke honau nima leleakiʻi mai ki he vaka. Ko e tali ki heʻene ui, ʻoku makatuʻunga ia he fili ʻa Noa mo hono fāmili. Ko e fatongia ʻa e ʻOtua ke teuteuʻi ʻa e meʻa ke fai ʻaki e fakamoʻui. Ko e fatongia ʻa e ʻOtua, ko e fakaafeʻi tauʻatāina atu ke nau heka ki he vaka ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. ʻE ongo tangata, te u kiʻi fakaʻosi atu pē muʻa telia naʻa ku fakalōloa. Hangehangē kia tautolu ko e fuofua ui eni pe ko e fakaafe ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ko hono fakaʻosi ia ʻa e ui ke haʻu. Kapau te tau sio ki he vahe 24 veesi 12 e tohi ʻEkisotosi, naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke haʻu ki he moʻunga. ʻIkai ke ngata ai he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe ʻuluaki veesi 18, ko e fakaafe ki ha taha pē, haʻu, haʻu ke tau alea fakataha. Sio ki he kovinānite, ko e ongo faʻahi eni ʻe ua. Pea ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fokotuʻu e kovinānite ko ia ko ha aleapau ke fakamālohiʻi ʻaki kitautolu. ʻOku kei vanavanaiki pē hono leʻo ʻofa. Ko koe ʻoku ke ʻauhē mei he kovinānite, kei ʻi ai pē fakaafe ke ke haʻu. Te u kei tali pē koe. Mālō Faifekau ke u kiʻi hū atu he mālō kiʻi motuhia mai he fakakaukau ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e hono laveʻi mai fakakaukau ko eni ʻo e mahuʻinga ko e fuakava ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakatonulea pē, ko e talangofua, ko e meʻa ia ʻa koe mo au. He ko e fuakava fakamoʻui ʻosi ʻi ai pē ia. Ka ʻoku ke fie moʻui, ko e fakamoʻui ē, talangofua ki ai. Soni, ki Faifekau Fusi Samisoni, langa ai pē ʻi he fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ʻe he faifekau. Ko e langa e fakamatala faifekau. ʻOku anga fēfē kaunga ʻa e choice, pe ko ʻetau fili, ki he talanoa e fuakava. Anga fēfē ʻene kaunga, ʻa e taimi ko ē ʻoku tau fai tuʻutuʻuni ai, ki he talanoa ko eni e fuakava. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ē. Pea ko e kiʻi talanoa he ʻaho ko eni he Tūsite. Fekau atu pea mo ha tangata naʻe tō ki tahi mei ha vaka lolotonga e folau ʻa e vaka ko eni. Pea ko e tokotaha ko ē naʻe ʻi he funga vaka, naʻa ne fakakaukau ke ne lī e maea ki tahi. Ki he tokotaha ko eni ko ē naʻe tō ki tahi. Ka kuo pau ke tali ʻe he tokotaha ia ko eni, ko hono foʻi fatongia ia, ke ne tali ʻe ia ko ʻene foʻi ngāue eni, ke ne piki ki he maea ko ia. Pea meʻapango pē ia ko hono felāveʻi naʻe lave ki ai e faifekau. Kuo ʻosi ʻomai he ʻOtua heʻene kelesi e foʻi founga ko ē ke tau moʻui ai. Ta hangē pē ko ē kia Noa ʻa e ʻaʻake, ko e foʻi founga ē, ʻi heʻene foʻi kelesi mo e ʻaloʻofa. Ko e fili ia kia Noa mo e kakai ke hū ki loto. Pea naʻe ʻomai pē taʻataʻa ʻene fili ki he taha kotoa pē. Meʻapango pē ia, ko e taha kotoa pē kuo pau ke fai ʻetau fili ia ʻa kitautolu. He ko e natula ʻo e ʻOtua ko e ʻofa, naʻe ʻikai faingataʻa ke ne hanga fakapolokalamaʻi kitautolu. Sai, pehē pē ko ia kuo pau pē ke ke hū koe ki he ʻaʻake. ʻIkai. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻomai tauʻatāina ke tau fili. Ko e fili faingataʻa ʻi he ʻaho ko eni ʻo Noa, ko e fili ke hū ki he ʻaʻake. Ko e foʻi paati ia, ko e foʻi konga ʻoku ta kau ai ko e felāveʻi pea mo e. Ko ʻeta fili ke ta hū ki he ʻaʻake. ʻI he ʻaho ni kuo ʻomai he ʻOtua ʻene founga. Kuo ne ʻomai hono ʻAlo, pea ko e fili ia, te ta tali nai ia pe ʻikai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai ha fili ʻoku faingataʻa. Faingofua, very simple. Ko hoʻo tali pē ia, ʻi he ʻaho ʻo Noa, hū ki he ʻaʻake. That's it. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ta tali e ʻaʻake ko eni naʻa ne hanga ʻo ʻomai ke fakamoʻui koe pea mo au. Ko ia. Pea meʻapango pē he ʻoku ʻikai ke ta fili taua ia ki ai. Kapau ko e founga ʻa e ʻOtua ko e ABC, pea kuo pau pē ke ABC, ʻoku ʻikai ke toe hano. Naʻe ʻeke ʻe he tokotaha koloaʻia ki he ʻOtua, ha meʻa te u fai, ʻalu ʻo fakatau hoʻo koloa, pea ke haʻu. Simple pē ia. ʻA ia naʻe mahuʻinga ange ko e fili, te ne ʻofa he koloa ʻo e māmani, pe te ne ʻofa ʻi hono vā ko ē pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko e tali ʻoku faingofua pē ia. ʻOku ʻomai e fakaʻosi ʻaki ʻa e veesi ko eni he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 4 pea mo e veesi 7. Ka ʻoku ou fie lave atu au ia ʻi he, te u lau atu he paaki foʻou. ʻIkai ʻe ʻi ai ha hangahaki, ʻo kapau ʻoku ke feinga ke lelei, pea ka ʻoku ʻikai te ke feinga ke lelei, ʻoku ʻi he matapā ʻa e angahala. ʻO tokotoaki mai, pea ʻoku ne toka ʻene holi kiate koe. Ka ʻoku ʻaʻau pē ke pule ki ai. ʻOku ʻi ai ko e fili pē, ʻoku ʻia koe pē. Ko e meʻa ʻoku ua, ko e fili ki hē, pe ko e fili ki hē. Naʻe lave mai ki ai e faifekau ʻanenai he tohi ko ē ʻa Loma vahe 6 veesi 16. ʻOku ʻikai te mou ʻilo ko ia, te mou ʻatu ʻa kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki ke talangofua ki ai. Ko hai ʻoku ne ʻatu, ko au pē, ʻi heʻeku fili ʻaʻaku ki ai. ʻI heʻeku fili ke u pōpula ki he angahala, pe ko u fili ke u hoko ko e talangofua ki he māʻoniʻoni. ʻA eni ko ē, naʻe hoko ko eni ko ē kia Noa. Naʻe lau pē ia ko e māʻoniʻoni ʻi heʻene foʻi tui pē, pea ko hono ola ē naʻa ne talangofua, ke ne hanga fai foʻi ngāue ko hono ngaohi e ʻaʻake. Pea hū ki loto. Mahalo ko ia pē faifekau. ʻA ia ko hono fakalea ko ē taha ko faifekau ko ʻetau kaunga ia ko ē ki he fuakava. Ko ʻetau kaunga ia. Ke tau fili. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana, ʻoku ʻi ai pē faingamālie kia tautolu. Ko e toe pē ni ke tau fili. Faingamālie tatau e tokotaha kotoa pē tautolu, mo e kakai ko ē naʻe malanga kia Noa. Faingamālie tatau. ʻĒmeni. Mālie lahi. Mālie lahi e fakakaukau. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili, ē. Ko e ʻilo pē fēfē. Ka ko e ʻoku ʻi ai ʻetau, ʻa e choice, ʻoku ʻi ai e choice, ka ʻoku ʻi ai ʻetau choice. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE, Faifekau Sione Kakala, ko ʻetau ō mai eni ki he ʻaho Pulelulu. Koeʻuhi ko ʻetau talanoa fekauʻaki mo Noa ʻi he lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku toutou fakahoʻata mai e fakaʻilonga e ʻumata. Kātaki muʻa talanoa mai ange ki he ʻumata ʻi he fuakava ʻa e ʻOtua pea mo Noa. Mālō Faifekau. Kiʻi unmute ho hoʻo telefoni pē fekau ko hono mute. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, kuo tau talanoa mai eni ki he kovinānite pea mo e fuakava. Pea ʻoku tau sio eni ki he ongo tafaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai hoku laumālie, kuo ʻi ai ha fakaʻilonga taʻengata. Pea ko e fakaʻilonga taʻengata ko eni ko Sihova naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu. Pea ko e fokotuʻu ko ia ke fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻi ha tapa pē ʻi māmani ʻa e kovinānite mo e fuakava ko eni. Pea ʻoku ou tui kapau te tau lau ʻa e fuakava ko ia pea mo e fakaʻilonga taʻengata ko ia ʻi he tohi ʻa Sēnesi vahe 9 veesi 12 mo e veesi 13. ʻOku mahino ai kiate kitautolu ko e ʻumata ko ia ʻa e fakaʻilonga. Pea ko e fakaʻilonga ko eni ʻoku tala mai kiate kitautolu he veesi 13, kuo u ʻai ʻeku ʻumata ʻi he ngaahi ʻao pea ʻe hoko ia ko e fakaʻilonga fuakava ʻi he vahaʻa ʻoʻoku pea mo māmani. Veesi 15 leva ʻoku tala mai kiate kitautolu, pea te u manatu ai ki heʻeku fuakava, ʻa e fuakava ʻaʻaku mo kimoutolu, mo e faʻahinga meʻa moʻui kehekehe, ʻio, ʻa e kakano kotoa pē, pea ʻe ʻikai toe hoko ʻa e vai ko e lōmaki ʻo maumauʻi ʻa e kakano kotoa pē. Sai, ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻetau nofo ʻi he foʻi fakakaukau ko ia. Ko ʻetau sio ko ē ki he ʻumata, pea tau pehē, heʻikai ke toe fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻaki ha lōmaki ʻa māmani. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa 2 Pita vahe 3, tala mai ko e afi te ne fakaʻauha ʻaki ʻa māmani. ʻA ia ko e foʻi fakamaau ia ko ia, kuo pau pē ia ke hoko mai. Sai, ko e ikuʻanga eni ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke fai fuakava pea mo Sihova. Pea kuo ʻosi mahino ʻetau kinikini mai, ko e ikuʻanga eni ia ʻo ha kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau kovinānite feohi pea mo Sihova makatuʻunga ʻi heʻenau tui. Pea neongo ko e tuʻunga ia, ka ʻoku ʻi ai mo ʻene meesi, ko e tafaʻaki ʻe taha ʻo e fakaʻilonga fuakava ko eni. Ko ʻene meesi ʻoku ʻi ai, ke ne haofakiʻi kitautolu, pea mei he founga ko ē ʻe fai ʻaki hono fakaʻauha. ʻO hangē ko e hā, ʻo hangē pē ko Noa, pea mo hono fāmili. Naʻe ʻikai ke fakamālohiʻi ʻe he ʻOtua ke nau heka ki he meʻa kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ke fai ʻaki honau fakamoʻui, pea ʻoku pehē pē kitautolu ʻi he hala fononga ʻo taimi. Kuo fai ʻe he ʻOtua e tokonaki ke fai ʻaki hotau fakamoʻui, ka ko e fili ʻoku ʻiate kitautolu. Te tau aʻusia e foʻi fai fakamoʻui ko ia, pe te tau kau pē ʻi he fuʻu kakai ʻe hokosia ʻa ʻene fakamaau ʻi he ʻaho ko ia, pea ʻe fakaʻauha ʻaki ʻa māmani kotoa pē, ʻo hangē ko ʻene fokotuʻu ʻa e ʻumata ko ha pōpoaki kuo taimi ke tau fili, ko fē tafaʻaki te tau ʻi ai. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito, mālō muʻa e hono kei fakamaama kitautolu e ngaahi akoʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. ʻOku tau taʻimālie kitautolu he fakamatala, he ʻoku fakamāmani lahi. ʻE Faifekau, ʻoku ou mahuʻingaʻia he fakakaukau naʻa ke fokotuʻu. Ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ki he ʻumata, te ne manatuʻi ʻene fuakava. Pea ko e lave ko e fakakaukau naʻa ke fokotuʻu nai ʻe Faifekau, naʻe ʻikai ko e tangata pē naʻe fuakava ki ai. Ki he meʻa moʻui kotoa pē he funga e fonua. Mālō mai e meʻa ke ne toutou, ʻoku ʻikai ko e fakamanatu ki he ʻOtua, ka ko e fakamanatu kiate au. Ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku kei vivili mai pē. Manatuʻi, manatuʻi, manatuʻi. Faifekau Samisoni. Toe langa pē mei he fakamatala ko ē naʻe fai ko ē Faifekau Sione Kakala. Toe langa hake pē fakamatala ke hanga ange ʻo ʻomai ʻa ʻa e fakakaukau, ʻuhinga ko e ʻumata, ʻene felāveʻi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, pea ʻoku hanga foki he ʻumata ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e fuakava ko eni ʻoku fakaʻunivēsi. Ka ke tau sio ange ki he fuakava ko eni, ko hai naʻa ne ʻuluaki kamataʻi, initiate, ko e ʻOtua pē ia. Ko hai ʻoku penefiti, ko e faʻahinga kotoa e tangata, ha taha pē. ʻA ia ko tautolu ʻoku penefiti ko ē heni. Pea ko e talamai ko ē, ko e ʻumata. ʻOku tau sio atu foki tautolu ia ki he founga fakahaofi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hanga fakahaofi, naʻa ne fai eni ʻi he kuohili, te ne toe fai pē. ʻA ia ko e kole ko ē ʻa e ʻOtua, mou falala mai kiate au. Kapau naʻe ʻosi hoko eni, te u hanga, naʻa u hanga fakamoʻui eni, te u toe, ko e foʻi fuakava ko eni ʻe tatau pē. Ka ʻoku toe talanoa mālie foki ʻa e folofola ia ki he ʻumata. Ko e fehanga pē ʻene ʻomai, ko e ʻumata ko ʻene fakahoʻata mai e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIsikeli vahe 1 veesi 20 ki he 28. ʻO hangē ko e ʻumata ʻoku ʻi he ʻao ʻi he ʻaho ʻo e ʻuha, naʻe pehē ʻa e ulo takatakai ʻi ai. Ko e hā mai eni ʻa e tatau ʻo e nāunau ʻo Sihova, pea ʻi heʻeku mamata ki ai naʻa ku tō mapeʻe ki hoku mata, pea naʻa ku fanongo ki he leʻo ʻo ha taha naʻe lea mai. ʻIsikeli eni, ko ʻene mamata eni meʻa hā mai ko eni, ki he nāunau ʻo Sihova, ko e ʻumata. Toe talanoa e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 4 veesi 3. Ko ʻene taloni fakaʻeiʻeiki, ko e taloni ʻaloʻofa ko eni ʻo e ʻOtua, ʻoku fakamatala ai eni. Pea ko ia naʻe nofo ai ʻa e matamatalelei ʻo hangē ko e maka, ko e siasipa, mo e sātino. Pea naʻe takatakai ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻe he ʻumata, naʻe hā mai ʻo hangē ko e ʻemalata. Talanoa eni ki he taloni pe ko e ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he langi, ko e ʻumata. ʻA ia leva ko ʻetau sio pē ko ē ki he ʻumata, ha tangata pē, ha taha pē, pea ʻoku ne manatu leva ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taloni fakaʻeiʻeiki eni, tā ko e ʻalifo mei ko e tai talanoa e folofola ko e ʻumata. Ko e hā? ʻOku ne hanga ʻo fakahā ki he kakano kotoa pē ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻoku tau taʻimālie. ʻA e meʻapango pē ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakamālohiʻi ha taha. Ka kuo tau mamata ki ai, ka kuo tau manatu. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻi he kuohili, ʻoku ne toe fai pē fakamoʻui tatau. Pea ko ʻetau mamata ki he ʻumata, ko e kelesi ia pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō, mālō Faifekau hono fakamanatu mai kiate kitautolu e ngaahi fakakaukau. ʻOku mālie ia lahi ʻaupito hono ʻomai fakakaukau. Ko hai naʻa ne initiate? ʻOtua. Ko hai ʻe penefiti? Ko koe mo au. Ka ko e meʻa ni ʻoku mālie ia heʻetau sio ki heʻetau nofo fakaemāmani. Kapau ʻe faʻu ha kovinānite pe ko ha fuakava, tau pehē pē, ʻoku ou nō ia koe Samisoni. Ka ke faʻu mai e fuakava, initiate ʻe koe e fuakava, pe ko e konituleki. Ke penefiti ʻa hai? Au pē. Ke penefiti koe he ko e meʻa ʻaʻau. Ka ko eni ko e meʻa ʻa Sihova. Ka ne faʻu mai ʻe ia e fuakava, ke penefiti ʻa hai ia? ʻA tautolu ia. Fakafetaʻi, pea ʻikai ke ngata ai, ko e meʻa ʻoku toe mālie ai. ʻOku ke toʻo mai mei he tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻa e meʻa ʻoku fai ʻaki hono fakamanatua, ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova. Tā ko ʻetau sio pē ki he ʻumata, tau sio ki ʻapi. ʻĒmeni. Tau sio ki ʻapi. Ke ne fakamanatua kitautolu ko ʻetau fononga, tau fononga pē ki ʻapi. Mālō lahi, mālō lahi ongo tangata, tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Lele hake fiefia ia ke fai mo tau aʻu ki ʻapi. ʻAho fakaʻosi ʻetau ako lēsoni ko ē ki he ʻaho ni. Ko Noa pē. Noa pē naʻe toe. Faifekau Sione Kakala. Fakamatala ange ki he fakakaukau ko eni. Toenga, pe ko e remnant. Pea mo ʻene felāveʻi, pea mo Noa. Kapau te tau sio ki he lekooti, talamai naʻe matafi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē naʻe ʻi he funga kelekele. Fai mei he tangata ki he monumanu, mo e meʻa totolo, mo e manupuna ʻo e ʻatā. ʻIo, naʻe matafi kotoa pē mei he fonua, pea naʻe fakatoe ʻa Noa pē. Pea pehē e konga fakaʻosi, mo kinautolu naʻe ʻiate ia ʻi he ʻaʻake. Sai, ko e foʻi lea ko eni ko e toenga. Mahino kiate kitautolu kapau te tau sio, ko ʻene kamata eni hono ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e toenga. ʻA ia ko e toenga, ko e kiʻi kulupu ia kuo mavahe pea mei he toenga ko ia ʻo māmani. Pea kapau te tau sio fakaʻuhinga ʻi he veesi ko eni, ko e toenga ko ha faʻahinga kakai kuo ui pea mei he faingataʻa, pe kuo fakamoʻui pea mei he faingataʻa. Pea ʻoku ne hanga huluʻi mai ai, ʻe ʻi ai pē faʻahinga kakai ia ʻe ua, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fai talangofua ki he kovinānite mo Sihova. Ka ʻe ʻi ai pē falukunga kakai ia te nau pīkitai ʻi he tui ki he ʻOtua, pea te nau kau atu kinautolu ʻi he kiʻi falukunga kakai ko ia. Kapau te tau sio ki he tohi ko ia Sēnesi vahe 45 veesi hono 7. Tala mai ʻi he veesi, ko ia naʻe tuku mai au ʻe he ʻOtua ke muʻomuʻa kiate kimoutolu, koeʻuhi ke fakaili ha toe ʻiate kimoutolu ʻi he fonua. Ko Siosefa eni, pea ke fai maʻamoutolu ha haofaki mo ha fakamoʻui lahi. Sio ange ki he taumuʻa. Kuo ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai e fili tauʻatāina. Ka ko e fili ia ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne ʻomai ai e fuakava? He ko hono ʻuhinga ko e fili ko ē hotau kakano mo e ʻalunga ko ia, ko e ʻauha mo e mate. Kuo ʻalu ia ke tupulekina pea fakautuutu ʻa e kovi ia mo e angahala ʻi māmani. Ka ko hono ikuʻanga ko e mate. Ka ko e fie fai kovinānite ʻa e ʻOtua mo kitautolu, ke tau foki mai kiate ia. He ko ia ʻoku ne malava ke fai hono fakanaunauʻi mo hono ngaohi kitautolu ke tau taau, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku tala mai, tali mālie ʻa Siosefa. Naʻe ʻuhinga pē hono ʻomai au ki heni. Moʻoni pē naʻa mou fakatau mai. Ka ko e meʻa ko ē naʻa mou taumuʻa ke kovi kiate au, kuo hanga ʻe Sihova liliu hake ia ke hoko ia ko ha lelei ke moʻui ai ha niʻihi kehe. Pea ko e fakaafe kia tautolu. Ko tautolu ko ē kuo hanga he ʻOtua fakamoʻui. ʻOku kei ʻi ai e pole, ke hoko ʻetau moʻui ko ha tāpuaki, ke kei fakamoʻui, he ko e toenga ko eni, ʻoku fiemaʻu ia ki he tokolahi taha, ki ha ʻaho ʻe foki mai ai hotau ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ngāue ia ʻa Noa, naʻe kalanga pē, ka ko e meʻa pango, ko ia pē mo hono fale, naʻe hao. Mālō Faifekau. Mālō lahi. Samisoni, Faifekau Samisoni. Ko e konga fakaʻosi ko ē ʻa e Tuʻapulelulu. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻoku talanoa ki ai e Faifekau Sione Kakala fekauʻaki ki he toenga, ʻa ē naʻe classify ai ʻa Noa, remnant. Ko e fakakaukau ko eni. Ko e hā hono felāveʻi ia mo tautolu ko ē he ʻaho ni? Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku hanga he Faifekau ʻo ʻomai ʻa e puipuituʻa mo ne taʻau mai mei he kamataʻanga. Ko Noa, ko e toenga ia. Haʻu ai ki he ʻave ko ē ʻe Babylon captivity. Naʻe kiʻi toenga, toe hao mai pē mei ai. Fakakaukau ʻa ʻIlaisiā, ʻoku ʻi ai e toko taha pē ia ʻoku toe, ka he ʻOtua, ʻoku ʻi ai pea mo e toko 7000 ia, teʻeki ke nau hū ki ai. Pea te tau hanga leva fakakaukau, pe tau kau leva ki fē. ʻA ia ko e toenga, ʻi he haʻu ko ē ki he Fuakava Foʻou, ko eni he talanoa ko eni. Ko e toenga tatau pē pea mo e original. ʻO fēfē, hangē pē ko Noa. Naʻa nau maʻu pē tui tatau pē, hangē ko e kiʻi toenga ko ia. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe. Naʻa nau maʻu pē ʻīmisi tatau naʻe maʻu ko ē ʻe Noa. Mo e natula, mo e fakakaukau tatau. ʻOku toe ʻomi ia ʻo mahino ange Fakahā vahe 12 veesi ko eni ʻe 17. Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata, ʻo ne ʻalu ke tauʻi ʻa e toe ʻo hono hako, remnant. ʻA kinautolu ʻoku nau fai ʻene ngaahi fekau, mo maʻu e fakamoʻoni ʻo Sīsū. ʻA ia leva ko e fakakaukau ne ʻomai, ko e toenga tautolu kia Noa, ko e toenga tautolu ki he kiʻi toenga kakai naʻe toe foki, ʻIlaisiā, ko e toenga tautolu e kau ʻaposetolo, ʻi he natula mo e fakakaukau ko eni ʻoku tau tauhi kakato ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi, mo maʻu e ngaahi fakamoʻoni. Ngaahi fakamoʻoni kotoa, ʻia Sīsū Kalaisi. Laumālie kikite. Ka ko e meʻa tēpū ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki, ʻoku nau tauhi kakato ʻa e ngaahi fekau. ʻUluaki ki he 10. ʻOku ʻikai ko e hiva pē, pe fā. Ka ko e natula, ko e ola eni pe ko e nunuʻa eni ʻoku maʻu ʻe kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e tui ko ē naʻe maʻu ko ē ʻe Noa. Tui ko ē naʻe maʻu ko ē ʻe ʻIlaisiā. Tui ko ē naʻe maʻu ko ē he kau ʻaposetolo. ʻOku ui kinautolu he ʻaho fakaʻosi ko e kau toenga kakai. Ko e fili, ʻoku ʻatautolu pē. He ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 24 veesi 37. ʻE pehē pē ngaahi ʻaho ʻo Noa, pehē pē mo e ʻaho ni, ʻa e ʻaho ko ē foki mai ai ko e Foha ʻo e Tangata. Ka ʻoku toe talanoa foki naʻe tau naʻe fai ʻi langi. ʻI he Fakahā vahe 12 veesi 7. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo. Tatau pē ia pea mo e Fakahā vahe 12 veesi 17. Ko e tau ko eni, ʻoku ʻikai ko e tau heletā. Ko e lea ko ē ngāueʻaki ko e, ʻoku ʻuhinga ia, ko e tau ʻi he fakakaukau, ʻi he ideas. Ko e meʻa tatau ʻoku hoko ʻi he ngaahi ʻaho ni. Naʻe hanga pē Lusefā ʻo ne hanga ʻo ului ʻaki ʻene loi, pea ko e meʻa tatau ʻoku haʻu ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kuo pau ke tau kau ki he toenga kakai ko eni, kuo pau ke tau fepaki mo e fakaʻaluma, mo e tau ʻi he fakakaukau. Ka tuku pē ke u hanga fakaʻosi ʻaki eni ʻa e tohi ko ē ʻa ʻAisea 46 veesi 3. Ko e ngaahi fakakaukau eni ke tau maʻu. Ko e meʻa eni ʻe hoko ki he rēmaneni pe ko e toenga kakai. ʻE hapai kinautolu ʻe Sihova. Ko e lau ia ko ē, ʻAisea 46 veesi 3. Fanongo kiate au ʻa e fale ʻo Sēkope, pea mo hono toe kotoa pē, toe kotoa pē ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻA ia naʻa ku fua mei he fatu. ʻA ia ʻoku fua mei manava. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko kinautolu e toenga, ʻe toe fakafoki pē ki he ʻOtua. Ko kinautolu e toenga, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa. Ko kinautolu e toenga, ʻoku nau ʻaʻeva ʻi he talangofua ki he ʻOtua. ʻOku kinautolu e toenga, ʻoku tauʻi kinautolu ʻe Sētane ʻi he fakakaukau, ʻi hono fakafihi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakakaukau fakaʻosi, ko e toenga kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa. Pehē ʻe Fatu Saame, ʻe tō ʻa e toko mano ʻi ho tafaʻaki. ʻE hanga he ʻOtua ʻo maluʻi kinautolu. Ka ko e kau ki ai, ko e fili fakafoʻituitui pē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomai ʻi he toenga ko eni he kuonga fakaʻosi. Mālō ʻaupito ongo faifekau, ko e kakato ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni. Ka ʻoku ʻi ai e māfana lahi ʻaupito, ʻaupito hono ʻomai ʻo e fakakaukau, ko e tuhu ki he toʻu tangata kotoa pē ʻo e kahaʻu. Ke tau fakamāʻopoʻopo muʻa ʻetau lēsoni, te u kamata atu ʻe au. Pea hoko kia Sione Kakala, pea tau fakaʻosi ʻe Sione e fakamāʻopoʻopo, pea ke fai pē ʻetau lotu. Nounou pē mei au ia, ko ʻeku māfana lahi au. ʻOku mahino kiate au mei he lēsoni ko eni, tā kuo ʻosi tukupā e ʻOtua ia ki hotau fakamoʻui. Kuo ne ʻosi fai ʻe ia e fuakava ʻaki ʻene meesi mo ʻene kelesi ke fakamoʻui au. Ko e fili ko ē ki ai, ko e meʻa fakafoʻituitui pē ʻaʻaku. Ka te u fili au ke u talangofua ki he fuakava ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō, faifekau. ʻOku ou fie fakamāʻopoʻopo atu pē ʻa e kaveinga mātuʻaki mahuʻinga kuo tau tālanga ki ai he houa ko eni. ʻA e tohi ko ia ʻa e palōfita ko ʻAisea 46 veesi 3. Fanongo kiate au siʻi fale ʻo Sēkope, mo e toe kotoa ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻA e faʻahinga naʻe fetuku talu hoʻomou fanauʻi, naʻe fua talu ʻa e fatu ʻo hoʻomou faʻē, ʻio, ʻo aʻu ki hoʻomou motuʻa, ka ko au ai pē, pea ko au te u fafa ʻo aʻu ki hoʻomou ʻuluhina, ko au kuo u fai, pea ko au te u fua, ʻio, ko au te u fata mo fakahaofi. Sai, ko e fakamāʻopoʻopo ē ko ē ʻoku ou fai. He ko e taimi ko ē ʻoku fua ai pe fata ai ʻe he faʻē ʻa ʻene pēpē, ʻoku fetāʻaki hona ongo mafu. Pea ko e faʻahinga māfana ia, heʻikai te ke toe maʻu ʻe koe ʻi ha feituʻu. Kae mālie ʻa e fakatātā ʻa e palōfita ki ha taha ʻoku ne fie kau atu ʻi he kiʻi toenga kakai ko eni. Talamai ko e ʻOtua te ne hanga ʻo fata mo fua koe. Pea ko e māfana ia ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku taʻemamotu. Taimi naʻa ku kei siʻi ai, naʻa mau nofo ʻi he kiʻi motu ko Okoa. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siasi ai. Ko e siasi naʻe tuʻu ʻi ʻUtui. Pea ʻoku ou manatuʻi maʻu pē ʻa e loto ʻeku faʻē ke ʻoua naʻa liʻaki ha houa lotu. Pea ʻoku sai pē Sāpate ia ko e houa lotu fai kei ʻaho. Ka ko e lotu Pulelulu mo e kamata Sāpate ʻoku poʻulia. Pea ko e kiʻi hala tuʻusi meaʻi pē Faifekau Samisoni Lolo, kuo vali taaʻi he taimi ni. Ko e taimi ko ē, ko e kelekele pē. Taimi ʻoku ʻuha ai ʻoku pelepela. Ka ʻikai ngalo ʻiate au ʻa e fua au ʻe heʻeku faʻē. Pea ʻoku ou ʻui ʻilo ongo faifekau, ko ʻeku ʻuhinga ē ʻoku ou ʻi heni ai. Ko e foʻi māfana. Neongo ʻa ʻene pelepela mo e faingataʻa. Neongo ʻene ʻuha, naʻe ʻi ai e vīsone ʻa e faʻē fita ko eni, pea ko eni ʻoku ou ʻi ai. Pea ko e foʻi aʻusia ko ia, ʻoku ou loto ki he ʻOtua ke ne hoko atu hono fua, pea moʻoni e fakaikuʻanga e veesi, he ko e founga ia te u maʻu ai e moʻui. Ko e hā nai haʻata fili? Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ongo faifekau. Tuku pē ke u fakaʻosi atu ʻaki e tohi ko eni ko ē ʻa Loma vahe 11 veesi 3 ki hono 5. ʻEiki, kuo nau tāmateʻi hoʻo kau palōfita, pea kuo nau holoki hifo ʻa ho ngaahi ʻesi feilaulau, pea ʻoku ou toe toko taha pē, pea ʻoku nau kumi ki heʻeku moʻui. Ka ko e hā e folofola naʻe tali ʻaki ia ʻe he ʻOtua? Kuo u fakatoe kiate au ʻa e kau tangata ʻe toko 7000, kuo ʻikai te nau tūʻulutui kia Peali. Pea ko e veesi ko hono 5. Pea ko eni, ʻoku pehē foki ʻi he kuonga ni, ʻoku ʻi ai ʻa e toenga ʻo fakatatau ki he fili ʻi he ʻofa. Fili he ʻOtua ʻaki pē ʻene kelesi. ʻOku ʻi ai pē kau noa heni. Ko e kehekehe, te tau tali nai, ʻi he kei oʻi mai pea kei ngāue mai e Laumālie. Ke tau tali, ko e hā nai ʻetau tali ki he kelesi, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē fakaʻilonga ʻoku ne ʻomai, ka ʻoku tau hanga ʻo tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ke tau kau heʻene toenga kakai, ke tau hangē pē ko Noa. Ka ko e uho ko ē ʻoku ou fie hanga ʻo fakaʻosi ʻaki, ʻoku fili kitautolu he ʻOtua ʻi he kelesi pea mo ʻene ʻaloʻofa. Ko e hā nai hoʻo tali ki he kelesi pea mo e ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua? Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. ʻAi pē tau lotu, Samisoni. ʻIo, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu. ʻEiki, pea ko ʻemau lotu ē, pea ko ʻemau talaloto kotoa ē, ʻEiki, ʻoku hounga kiate kimautolu, ki homau loto, ʻa e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻEiki. Fili kimautolu, ʻEiki, ʻaki pē hoʻo ʻofa mo hoʻo kelesi. Ko e hā nai, ʻEiki, e ola ʻo e ʻaloʻofa ko ia ʻoku mau lea fakataha pea mo e ʻaposetolo, ko e ʻuhinga ʻoku mau peheni ai. Ko ʻemau tali ʻa ʻEiki, ʻemau tuʻu ʻo talangofua kakato. Ko e hā ho finangalo, ʻEiki, faitāpuekina kotoa e kau fanongo. Pea ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau talaloto kotoa ia, ʻEiki, ke mau hoko ko e kau toenga kimautolu ke kau atu ki he teuteu ki hoʻo hāʻele mai. Faitāpuekina kotoa kimautolu, ʻEiki, faitāpuekina fakataha pea mo e kau houʻeiki fanongo, ʻo kole he ngaahi tāpuaki ni, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo tau ikuna e ako lēsoni, ʻo e lēsoni hono tolu, ongo faifekau, fakamālō lahi atu. Mālō. Houʻeiki pea mo hotau kāinga, tuku ke u fakafofongaʻi atu ongo faifekau e fakamālō loto hounga moʻoni ki hoʻomou toutou meʻa mai ki heʻetau polokalama ako lēsoni pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele angaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAtu e fakaafe mavahe, faingamālie, toe meʻa mai ki he lēsoni hono fā, hono ʻoatu hono akonekina, pea mo e kau tangata mo e kau fefine, te nau tākiekina kitautolu he uike kahaʻu. Mou poʻuli ā, mou meʻa ā, tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito.